Ju ju bekkunore siji benne madat. Te mui bekkunore Hello Dayon channel-ot welcome gorong. Te tumi iyot degor gurogun hoito tara nije nije enjoy gotton. Gajo ugure uttondoi madat, podo hure, hono mane sinde dhara nei tarar. Tara ma bappun hudu duk hosto guri guri bonot jeyon. Jum gocchonnoi, sidu ham gora jeyon, hinno bajan, bellete ejondoi. Ei sanye tarar po sobaun so hoto kosto guri agon, hono jone hissu care no gotton. Hintu iskulot jei padon no padon o hono jone hoi no pacche. Hintu tara janye ye odo sat je bahut huji gurinei agon, hara heli heli agon degor tumi. Te edekke jingeni olode amar Changmar jingeni oi, onyo jadot dega no jai edekke jingeni. Te ama gurogun nature-an doi hottoman attached gurinei than, hottoman mane nature-anor bugo bidire gurinei than, iyot tumi degor. Te senollai ei video bo gom pele ekka like, share guri do tumi. Edekke jara jara nahi honna honna anye dhoronor childhood, mane sigon olokke anye gurinei din hadeyo, tomaro purona din idot udibo. Te ekkena tumi doye guri sik purinei ei video bo share goro, like goro, subscribe guri do. Jenne edekke video aro mane tomare present guri parong para. Dego hoto ei gurogun puro mosti gotton, dullon. Eni hoide ole natural, nature-anno bugot somenei mane purti guri thana, huji guri thana. Eni jingeni ar hudu pebong ar. So, jiyegoi ama jingenigan.